皆様、本日はお忙しい中、ELT 英国教育専門校のオンラインセミナーにご参加いただきまして、誠にありがとうございます。本日のテーマは、教育システムの英国教育システムの完全解説、プライマリーの部門でございます。本日司会及び前半の説明を担当させていただきます、ELT 英国教育専門校の校長鈴木でございます。どうぞよろしくお願いいたします。まず、スクリーンシェアをさせていただきます。はい。まずはじめに、英国教育システムの完全解説、こちらが本日のテーマでございます。本日のテーマの内容といたしまして、セミナー構成は、第1部が私によります英国教育の全体像。そして第2部はトム先生によります実際のレッスン、学校の現場。そして第3部は皆様からいただいております質疑応答 Q&A の部分でございます。そして本日のゴールは、本日のセミナーでは以下の2点をお持ち帰りいただきます。1、英国教育制度を正しく理解すること。2、各学年ごとにお子様に何が必要かを明確に理解すること。で、また本日は理解を目的としておりますので、ご安心して参加してくださいませ。まず、基本的な知識といたしまして、日本と英国の学年と年齢の比較でございます。英国の学年制度は日本と異なります。下記の表で年齢ごとの対応関係をご確認ください。まず一番左側が年齢になっております。3歳から4歳からスタートいたします。そして日本の学年ではこんな学年。日本の区分ではこんな区分。そして英国の学年ではこの黄色の欄になっております。まずここでご注目いただきたいのは、英国のイヤー1、プライマリーのイヤー1は5、6歳からスタートとなっております。日本の小学生は、小学1年生は6、7歳からスタートでございますので、約1年間のズレがございます。そして、ただ、レセプションというのは義務教育ではないんですが、ほとんど大半の子どもたちが、行きますので、実質的にはレセプションから義務教育が始まっているとお考えください。そして、英国での区分ですけれども、ナーセリーとレセプションはアーリーイヤーズと言います。そして、イヤー1とイヤー2は KS1、キーステージ1。キーは鍵ですね。そしてステージが段階ですので、鍵の段階の1の段階ということですね。で、そして、イヤー3からイヤー6、これが本格的な勉強が始まる時期ですけれども、こちらがキーステージ2となっております。そして、学校で行われるテストといたしまして、イヤー1ではフォニックス、イヤー2では KS1 サッツ。で、これは後ほどもう一度説明いたしますが、学校によってある学校とない学校とございます。そして、イヤー4ではタイムズテーブル。これは日本でいう九九、算数の九九です。そして、イヤー6では小学校の最後の試験として KS2 のサッツの試験がございます。注意事項ですけれども、英国では9月が新学期の始まりです。日本の4月始まりとは異なるため、年齢と学年のずれにご注意ください。そして、KS2 はキーステージの略。SATS はスタンダードアセスメントテストの略でございます。はい、そして次に、
よくある間違いと大切なポイント。保護者の方々が混乱しやすい点を事前に整理しておきましょう。入学年齢のずれ。英国は満4歳でレセプションに入学します。日本の小学校より約2年早く正式な学校教育が始まることになります。そして、早期準備は必要。英国の初期教育は遊びを通した学びを重視します。日本式の読み書き、先取り学習とはアプローチが大きく異なります。ですので、この早期教育の時期というのは、いかに楽しく学ぶことが楽しいと感じるということに学校は非常に焦点を当てておりますので、誰より先に読み書きができるとか、ということはあまり重要視はしておりません。はい、そして、公立と私立の違い。これはステートスクールが公立ですね。私立の学校はインディペンデントスクール、あるいはプライベートスクールと言います。カリキュラム、授業料、入学選考において大きな差がございます。これもまた後ほど少し詳しくご説明いたします。そして、日本人のご両親がよく間違える英語の落とし穴ですけれども、パブリックスクール、パブリックという言葉ですけれども、日本人はプライベートスクール、私立校の反対語としてパブリックスクールと考えやすいですが、実は異なります。英語のパブリックスクールは実は私立の名門校を指し、公立校はステートスクールと呼びます。このパブリックスクールは主に例えばイートンとかハローとか、そういう私立の名門校のことを指しますので、私の子供は地域のローカルスクール、ステートスクールに行ってますっていうふうに説明するときに、パブリックスクールという言葉は使わない方がいいと思います。そして、アーリーイヤーズ、まず最初のナースリーとレセプションのステージですけれども、ナースリーは3歳から4歳。義務教育ではありませんが、多くの子どもたちが通います。遊びを中心とした学びの場であり、社会性、言語、創造性を育てます。社会性というのはお友達と仲良く遊ぶことができるか、言語は、自分を表現する基本的な言葉があるかどうか、創造性というのは、こんな風に写真のようにいろんなおもちゃを使っていろんな場面を想像して楽しく遊ぶことができるか、そういうことですね。そしてレセプション、4歳から5歳。ここから正式に英国における正式な学校教育の第一歩です。文字、数、コミュニケーションの基礎を Early Years Foundation Stage、早期年齢基盤に沿って学びます。そしてその次のキーステージ1でございます。キーステージ1はイヤー1から2、5歳から7歳の学びの土台作りの時期です。読み書き、算数の基礎を習得する段階です。好奇心と自信を育てることが中心的な目標となります。例えば、英語では、フォニックス、リーディング、ライティングの基礎を学びます。算数では、数の概念、計算の基礎、理科、社会、体育、音楽、美術、このような教科も学んでいきます。そして先ほど申し上げましたが、KS1 SATS は Year 2で実施されますが、現在は学校の内部評価として扱われ、公式な外部試験ではございません。一般的にイギリスの小学校のテスト、フォニックスですとか、KS1 SATS とかのテストは、それぞれの個々のお子さんがクラスでできる方とかできない方とかということを査定しているというよりは、学校がきちんとこの年代で教えるべきことを教えているか、そしてお子様がそれを、お子
子様の一般的そのクラスのお子様が、それをちゃんと理解してもらっているかということを査定するための、それが主な目的ですので、要は学校評価、内部評価、先生評価みたいになりますので、個々のお子様の評価ということには重点を置かれておりません。で、このため、イギリス人のご両親もきっと、じゃあクラスでできる方とかできない方とかっていうのはあまりちょっと意識的にそういう意識はないんじゃないかと思います。はい。そして次がキーステージ2の Year 3から6。こちらは7歳から11歳の4年間で学習の幅と深みが大きく広がります。Year 6の終わりには KS2 サッツを受験し、セカンダリースクールへと進みます。このキーステージ2から本格的な勉強が、小学校の勉強が始まるという感じですね。例えば、英語では、読解、作文、文法、スペリングの発展的な学習。算数では、分数、小数、比率、面積などの広範囲をカバーいたします。理科では、生物、物理、科学の基礎を実験を通して学んでいきます。そして、その他の教科として、歴史、地理、外国語、ICT、体育、音楽、美術などの教科も学びます。そして次に、プライマリーで実施される主なテストです。英国のプライマリー段階ではいくつかの重要な評価テストがございます。まず1は、フォニックスのスクリーニング。こちらがイヤー1でございます。フォニックス、文字と音の対応の習得度を確認する簡単なチェックです。合格基準に達しない場合は、イヤー2で再挑戦いたします。イギリスの教育ではリーディングが非常に大切なんですけれども、フォニックスというのはその基礎となる知識ですので、この時期にこの年齢の子どもたちにしっかりとフォニックスを身につけていただこうということで、それがちゃんと身についているかどうかをチェックするためのフォニックススクリーニングテストです。そして次にタイムズテーブル。これは日本の算数でいう九九です。こちらはイヤー4で行われまして、掛け算九九の習熟度を測るテストです。結果は学校の指導改善に活用されます。日本の九九との大きな違いは、日本の九九は1から9段ですけれども、イギリスでは1から12の段までいきます。で、これも日本のようにまるで暗記してスラスラと言えるようになるまで、主にご両親と一緒に勉強する、練習するっていう感じですね。学校でも勉強しますけど、それをまたご自宅でご両親と一緒に何度も練習するっていう感じですね。はい、そして次が、KS1 サッツ。これは先ほど申し上げましたけれども、現在は学校の任意実施となっております。英語と算数の達成度を把握するための内部評価として行われます。ここでご確認いただきたいのは、重要なことは、教科は英語と算数です。そして KS2 のサッツ。こちらが Year 6。プライマリー最後の全国統一試験です。英語の教科は、その中にまた2つあるんですけれども、読解力と文法を試します。プラス算数の3科目で実施され、セカンダリー進学の重要な指標となります。ここでご注目いただきたいのは、KS1 も KS2 も最も重要な教科は英語です。そして算数、そしてサイエンス、科学も入ってきますけれども、特に英語と算数はコアサブジェクトといいまして、最も重要な教科というふうに、イギリスの教育では言われております。そして、次に、セカンダリースクール、次のプライマリースクールの後のセカンダリーは、これはちょっとまた簡単にご説明させていただきますね。で、これに関してはまた他のセミナーで少し詳しくご説明させていただきますので。はい。まず、イヤー2の、ごめんなさい、KS2 の後に続く KS3 は、イヤー7から9。で、こちらからイヤー7からセカンダリースクールに進みます。セカンダリースクールの基礎学習の期間となっております。
そしてその後 KS4、GCSE のためのイヤー10とイヤー11。GCSE はイヤー11で全国共通の試験が行われます。で、その後に続きますのが KS5、A レベル。で、これは子供たちによっては A レベル取る子供と取らない子供とおりますけれども、もし大学受験に行く場合には、これは完全に取らなければいけないですね。イヤー12から13の時に、準備をいたしまして、イヤー13の最後に、A レベルを受験いたします。そして、その結果によりまして、どちらの大学に行けるかということが決まっていきます。ということで、A レベルの結果というのが非常に大学受験に重要であるということを念頭に置いてください。そして、まず、イヤー7からセカンダリースクールへ進学し、イヤー10、11で GCSE を受験します。その後、A レベルを得て大学進学へと進みます。日本の中学、高校、大学受験に相当する重要なステップです。ということで、このセカンダリースクールは日本の中学、高校が一緒になった年代とお考えください。そして、公立校と私立校の違い。公立校と私立校は、基本的に選択どちらに行こうかという時に、ステートスクール、公立ですね、は無償で通える地域の学校です。こちらはナショナルカリキュラムに準じしております。そして、インディペンデントスクール、私立の学校ですけれども、授業料が必要だが、少人数教育や独自プログラムも充実しております。どちらも英国の教育水準を満たしており、学校選びはご家庭の優先事項によって異なります。で、これにつきましてはまた後ほどの Q&A で少し、もうちょっとまた詳しく説明させていただきます。まとめといたしまして、英国教育制度のポイント。まず、早期から始まる学校教育。レセプションから正式な教育がスタートいたしまして、日本より2年早く学校生活が始まります。そして、段階的な評価制度。フォニックス、タイムテーブル、KS2、SATS と発達段階に合わせたテストが設けられております。KS1、SATS に関しましては学校により実施の有無が異なります。ただし、共通して言えることは、テストより日々のリーディングとライティングや普段の授業が評価対象となり重要です。ということですので、テストばかりに気を取られる勉強ではなくって、日々毎日の勉強を先生が評価しておりますので、その点も非常に重要な要素になっておきます。そして英国教育の重要点。英国教育は知識の習得だけでなく、考える力、表現する力を重視する教育です。日本の教育との最大の違いは、正解を出す力よりも自分の考え方を伝える力にあります。で、ここの部分って、とても、特にね、日本の教育を通ってらっしゃった、ご両親、あるいは私自身もそうですけれども、なかなか難しいんですけれども、というのは、日本の学校ではテストをしますから、テストは何点ってすぐ出ますので、お子様がどのくらいやってるかっていうことがすぐ数字で現れるんですけれども、この自分の考える力、表現する力っていうのは数字ではなかなか表現できないので、これがご両親が、とても大丈夫なのかな、ちゃんとやってるのかな、知識を得てるのかな、できるのかなというね、そういう悩みをよくお伺いいたしますですね。これは英国の教育の難しいところでもあり、また素晴らしいところでもあるんですけれども。はい。そして最後に簡単に当校のサポートについてもご説明させてください。ELT では英国系教育に必要な力を中心にお子様一人一人に合わせた個別指導を行っております。主なサポートといたしましては、ネイティブの学習環境に追いつくための基礎知識、毎週の宿題ヘルプ、フォニックス、KS1、KS2、SATS のサポート、そして、その後のセカンダリー、入試、そのインタビュー、面接対策、そしてご帰国される方には帰国子女のサポート、
例えば各種英検日本、英検ですとか、IELTS、ケンブリッジ、そしてご帰国後の英語力維持、そして、もし日本で、インターボーディングスクールにご入学をご希望の場合には、英国、日本でのインターボーディングスクール対策もございます。そして、現在体験レッスンもご案内しておりますので、まずは体験レッスンで、それぞれのお子様の現状を把握いたしまして、そしてその上で必要な学習をご提案させていただいております。お気軽にご相談くださいませ。はい。ここまでが、私のパートでございますので、では次に、トム先生にバトンタッチさせていただきます。はい、トム。Hello. Hi, the floor is yours. Thank you. I'll share my presentation. Hello, everyone. My name's Tom. I'm a teacher at ELT. Thank you to Reiko and Akiko for inviting me to speak to you today. I have been a primary school teacher in London. I've taught year 3 and year 6. At the moment, I mainly teach online to students in the UK and Japan and other countries. I studied English literature at university, so I'm especially interested in reading and creative writing. But yes, today I'd like to give an overview of primary schools in the UK. I'll briefly talk about phonics, how that is taught, and how that leads into reading, creative writing. I'll talk a little bit about how maths is taught in primary schools following the maths mastery framework, and then give an overview of the skills that truly matter in English primary education. And yes, after this, as I'm sure Reiko has said, I'll be available. I'll be here to answer any questions that you have. Yes. Phonics is, well, I'll read out this slide and then I'll talk a bit more about it. Systematic synthetic phonics, how it works. It has been mandatory in England since the Rose Review. Phonics teaches children to decode words sound by sound, not guess from pictures. So there are different ways of teaching reading, but I think that UK schools have adopted this program because it is systematic, because it encourages children to focus on each sound separately. So children begin probably in nursery, if they go to nursery, learning about the individual sounds, then matching them to the letters. And then once they've learned a few of them, they can blend them or put them together to read. So if you know k, a, t, you can blend them to make cat. Then it's also following on from that a way of learning how to read, because if you know the individual sounds, or sorry, if you want to spell a word, you can then start to write, because if you want to spell dog, you can segment it. You can break it down into the 3 separate sounds, d or g. So we often hear teachers saying, can you sound it out? So if a child is reading a book and they come to a word that they don't know, rather than encouraging them to guess based on the look of the word as a whole or based on clues in the pictures, the teacher might encourage the child to sound it out. So focus on each sound separately. There are various schemes that are used to teach phonics. This one is called Read, Write, Ink. Jolly Phonics is another popular one. My son goes to nursery now here, and so he comes back sometimes with some of these pictures. So, for example, there is a picture of a snake, and then as well as learning the sound and what the letter looks like, they're learning how to kind of form it, like slither down the snake. So they would be doing lots of like little games, kind of maybe you can do it with your finger, or you could do it, draw it on your partner's back or something like that. There are various schemes that teachers
the yeah, it's the emphasis, of course, is on it being fun and playful. I think, yeah, so as I said, children begin this often at nursery, but then in reception, they would start to have daily phonics lessons, short, maybe 15 to 20 minutes, focusing on one sound at a time and gradually building it up in terms of complexity. So yeah, once you've kind of learned all the single letters and the sounds that go with them, then you would start to think about two letters that go together, for example, ch, to make one sound. We focus to begin with on the sounds rather than the names of the letters. Maybe when we think about sort of traditional learning to read in English, we think about ABC, but the names of the letters are not so important and maybe a bit distracting to begin with. So rather than saying this is A, we begin by saying A and focusing on the sound that it makes rather than the name. So then once children have learned a few of these, they can start to read simple books, and there are schemes, or there are series like this Oxford Reading Tree with lots of different colours to show you what level they are. So in reception and year one, children would be reading these books kind of based on their level. Rake has mentioned the Phonics Screening Check, which is a way for schools to assess children to see if they need more help during year one. This is a typical test and something you might, well, yeah, I think it's still done like this. So there are 40 words, half of them are real, such as the ones here on the left, and half of them are made up. It seems a bit strange, perhaps, to get children to read nonsense words if you're teaching them how to read, but the reason behind this is that it really encourages them to think about each sound, and rather than recognizing whole words, they have to kind of take it bit by bit. So, for example, if they are secure with these sounds, they would know that that's ch, a, l, and then put it together, chal. It's not a word, but it's a good way, perhaps, of testing how secure this phonics knowledge is. But yes, it's not, this phonics screening check is not supposed to be something for children or parents to worry about. It's a way of schools checking to see how much more teaching is required, because I suppose they want, in order to make sure that children are kind of confident with it kind of in year two and then beyond. It's wonderful if parents have time to support children with this at home. And yeah, I think typically most schools would send these short books home so that children can read them with a parent and practice reading them aloud. Of course, we want to help our children build their confidence when doing this, and perhaps it's useful to use these phrases that teachers do about like sound it out, focus on one sound at a time. So yeah, as this suggests, maybe short sessions is helpful, 5 to 10 minutes daily, short and consistent. Practice pure sounds. So this is what I was saying about the sound S rather than the name of the letter S. Of course, it's all, it is useful to know the names of the letters, especially if you're talking about different sort of alternative spellings. But I think that it's better if that comes after the child is confident with the sounds. Use decodable books matched to their phonics stage. So, for example, those Oxford Reading Tree played sound games, treasure hunts, alien words, bath time blending. Alien words refers to these made up nonsense words. And yeah, of course, there are lots of games that you can play with this. And yeah, and it's wonderful to see how children are curious about it.
There is a program on CBBC on the iPlayer called Alpha Blocks, which is kind of teaching this phonics as well. Phonics teaches children how to read. You teach them why reading matters. So yes, reading is really perhaps the most developing a love of reading is maybe the kind of single most helpful or all thing that you can do, I think, as a teacher, but also as a parent. So it's really, a kind of key focus in UK education. So this is just an overview of how reading is taught and how that develops over the course of the primary school years. So in reception, there's a focus on daily phonics teaching, decodable books matched to sounds taught, story time builds vocabulary and comprehension. So story time, the teacher would probably would be reading books that are above the children's own level, books that they wouldn't be able to read independently. And by doing that, they can build up their vocabulary and comprehension skills. In Key Stage 1, phonics continues guided reading in small groups. So this is a way, guided reading is a way of helping children. Maybe there are different ability levels within a class. So this is a way to help children kind of build their confidence reading a book that is, not too easy or not too hard, that is pitched at the right level. Then the Phonics Screening Check, comprehension skills develop. And then in Key Stage 2, so this is from Year 3 onwards, the focus shifts to fluency and comprehension. Guided reading, I think, does still continue, but there is more of a focus on reading a novel or a longer text as a class. So a teacher would read perhaps a chapter a day of a longer book like Matilda or Kensuke's Kingdom, and then discuss it with the class. There's a lot of emphasis on inference, so kind of following the clues to think about how characters are feeling, reading in between the lines, but also predicting what's going to happen next, and giving your own children are encouraged to give their own opinions about what is happening in the stories. The teaching of reading is very much linked with creative writing. So craft within structure. UK schools don't say write a story, they explicitly teach the craft, vocabulary, sentence structure, and editing. The first part of that is immersion, study a high quality model text, analyze vocabulary, sentence types, and how attention is built. So this is what I was saying about reading a novel like Matilda as a class and discussing it. Skills and techniques, explicit lessons on dialogue, atmosphere, varied openings, and paragraphing. Typically, a teacher would kind of model how to do this, and then children the pupils would have a go themselves. Planning and drafting, story maps, planning grids, then drafting over lessons with teacher modeling. I'll show you what that looks like on the next slide. Editing and publishing, improve vocabulary, fix punctuation, replace weak verbs. Many schools use purple pens for editing. Not necessarily, but that's one possibility. So this is a display probably in Year 2, I would imagine. Here's an example of a story map. So this class has read a picture book together called Not Now Bernard, and then talked about it and broken it down into kind of key moments. And then once they've done that, they can use this map as a way to retell it. So there's a lot of, even though it's writing, there's a lot of emphasis on speaking about stories and building and developing your skill with language through that. There is
some, as you can see, this mentioned about capital letters and full stops and conjunctions. So all the teaching of kind of grammatical terminology begins, but it's always kind of woven into teaching reading and writing. So yeah, for example, children might be encouraged to use words like conjunctions and like when and because to extend their sentences. This is an example of a checklist that children in year 6 might use. There's quite a lot of quite sophisticated grammatical terminology here. Things like relative clauses, subjunctive mood. I think it looks a bit scary. I mean, maybe even, a lot of adult native speakers who haven't studied language might not be so familiar with all of these, but they are introduced gradually over the course of primary school teaching. And actually having something like this is maybe useful for children who don't necessarily feel very confident with creative writing, because it gives them a kind of systematic way of thinking about what they need to do to improve their work. Maths is taught using the concept-based mastery approach. It prioritizes deep conceptual understanding over speed and rote calculation. Pupils must explain why an answer works, not just produce it. Yes, I mean, maybe not always, but of course, sometimes, calculation is important, is the focus. But yes, I think especially, I think that this is something that schools are emphasizing now, talking about maths, understanding a concept deeply. So using a range of different visual materials and thinking about perhaps different ways to solve one problem. I expect this is sort of familiar in the Japanese system as well. Bar models and visual representations, multi-step word problems, mathematical reasoning and explanation, mixed ability teaching, less streaming. That is, I think schools can choose to group by ability, especially bigger schools, where it's easier to kind of divide the class up in different ways. But I think most schools try not to do that, just because I think I think research suggests that it's not so beneficial for the lower ability students, and maybe it can affect their self-esteem and their sort of expectations of what they're able to achieve if they know that they're in the low set. Having said that, I think, when it gets to year 6 and SATs, then maybe there is a bit more of that, extra help. Skills valued in UK primary school. UK primary schools develop the whole child academically, socially, and emotionally. Ofsted inspects all of these areas. Oracy and communication, so speaking confidently, explaining thinking, participating in discussions. Critical thinking, justifying opinions, analysing information, making connections across subjects. A big emphasis on independence, organising work, self-editing, managing time, essential for secondary school, and personal development, resilience, teamwork, emotional literacy, and what is called sometimes British values, things like democracy, respect, and tolerance. Of course, not only British. Some common challenges for Japanese families. Maybe some Japanese children, especially to begin with, might be reluctant to speak up. UK classrooms reward discussion and open-ended answers. No hands-up participation can feel uncomfortable initially. Limited writing output. UK writing is open-ended and diverse. Japanese children may produce less initially. This is normal and improves with time. Independent reading habits. UK schools expect daily reading for pleasure.
Building this habit at home is one of the most powerful supports. Maths, reasoning versus calculation. Japanese children often excel at calculation, but may need support explaining their thinking verbally and in writing. Sorry, I'm going to whiz through it a bit. Year 6 SATs. There are tests focusing on English language, 2 papers covering grammar, punctuation, and spelling, and then reading, 1 paper covering comprehension. Maths, 3 papers covering arithmetic and reasoning. The SATs are much, I would say, more important for the schools than for the students. The main, I think, the main purpose of them is for Ofsted, the government department of standards for education, to be able to kind of assess and regulate teaching. It is, yes, I mean, it is a mark of students' academic ability, and secondary schools will look at them, but it's not, it doesn't have any kind of major impact. Typically in year 7 at secondary school, schools will assess again anyway. So I think, teachers feel a lot of pressure around this time. Hopefully students don't as much. And I think, it's our job as teachers and parents to help them not feel too stressed. What truly matters in UK primary education: daily reading, the single most powerful home support, builds vocabulary, comprehension, and confidence. Especially, yes, if it's something that children love and want to do, that's so valuable. Talk and reasoning: children who explain their thinking in maths, reading, and writing thrive in UK classrooms. Confidence over perfection: UK schools value effort, risk-taking, and resilience. Mistakes are part of learning. Homeschool partnership: communicate openly with teachers. Your involvement is welcomed and valued. So, yes, I'll finish there, and yeah, please let me know if you have any questions.